Sylvia walau ganan sa iko ang mo kailangan kasam sa ting kangaya ang may siya kangay ang apot sa tisay sun siya kangay katsan durak manurot sa kay cho kalaw to takyang ka-omin adang veng kapaw singat tangan sunat tangan sa dapat tininangay takalang katan nababang ako na arelaw katan sa nakindo kasan sa nakindo at chulpay tuwan kay tuwan ko kasyelaw anong siya amoya anong ni kaelaw anuy laulat lai falay kamuya aliti kasyat tuwan nung laking kakuya kanulamin kasay mangay na luy puy nang nen kan thai kai ato fel kin mel matuya low phone poi gisu mangay na ting het tu so an pe chen chen nan du dan tan chuan yak nia kan lim du lai mu thei ye lo ho ai kin ye tu te se ta min ti ye kin ye min tu thei kai ve me ka ti ai ngan ye min tu lo te lu nang ka sai e ma ti ni du lo thei lo kan ni ma na ti te yan ki ro ti ka ton na sin ma tu kasar kalani ni e isa chini ati krengani kangai song ka chian le kan tu ko ano amin dia ano na men ay mo nam tak tak mo kala chile zero to na ni lunga tu sawanti long na wani sumi anti ni longi asuni na bual an le kalaw ni kachadangi kum sau tuan nom lawan lui me na moy ke ai ka sau law kan lang e ni lunga tum sawanti long lawan lui sumi anti ni longi asuni na bual an le kalaw ni kachadangi kum sau